Cingx luanx nyei. Naaiv lungh muonz zanc hmuangx maiv gaengh phát sóng trực tiếp, maiv gaengh live stream nziex bun mbuo mienh muoz mangc. Hmuangx gorqv. Lungh muonz zanc za'gengh hmuangx aqv. Naaiv lungh muonz zanc maiv gaengh ziux nziex, maiv gaengh hnangv deix live stream nziex bun mbuo mienh muoz mangc. Hmuangx zungv gengh buatc nzueic nyei naaiv. Zungv buatc nzueic nyei. Hmuangx orqc. Mbuo mienh muoz nyanc hnaangx nyei fai maiv gaengh? Order maaih camv. Yie kaaix mv buatc wuov bieqc tongx oc. Yie mbuo horpc maiv gaengh, yie mbuo maiv gaengh nyanc hnaangx nyei, ih hnoi zoux gorx gong. Gaam saang se yiem haaix norm dorngx oc? Yiem haaix norm dorngx, haaix norm dorngx deic-bung oc? Yie mbuo maiv gaengh nyanc hnaangx. Naaiv zingh dorngx zouv lai. Deix zuqc an nor dangh ndau nziang deix zouv lai hnaangx, lauh ziux deix baav. Mv deix dopc caux naaiv ndau wuov da'gaam dueiv dongh wuov hnoi yie mbuo mingh wuov jiex ndeic yie mbuo gaeqv daaih wuov. Ndau wuov haaix nyungc oc? Gamh biou lai. Mienh guanh mienh se, deix an se. Lai mv deix lai za'gengh kuv nyei oc. Ndau dongh wuov deix mbuo heuc zoux gamh biou lai nor yiem wuov jiex yiem ndeic wuov. Gamh saang duqv nyanc jiex fai mv gaengh? Naaiv hitv naaiv lungh muonz zanc. Deix se aengx ndoih. Ndoih mbuo zorqv ndau bauh aqv. Daaih dien ndau. Mangc diqv dien, mv deix orv, mv deix se orv ndau wuov mbuo nyei Iu-Mienh nyei orv, heuc zoux orv lapc nor wuov. Orv lapc ziouc jaax zuqc hnangv nor deix zoux aqv. Deix cengx deix orv ndopv, orv ndopv naaiv zin daaih faauv faauv nyei kuv haic oc. Mình hôm nay đi làm việc mới về chưa lâu. Bếp củi. Ở chỗ em thì cũng dùng bếp củi thôi. Nonc taux, nonc taux buov ha. Ziouc jangx aqv, orv nyanc nzengc, nyanc nzengc orv se niv se zengc ndapv. Naaiv. Mbuo mienh muoz mangc diqv dien yie mbuo naaiv lungh muonz zanc oc. Dongh hnangv taux, hitv dongh hnangv yie zoux naaiv video taux hitv nor, zoux YouTube taux hitv maiv gaengh, lungh muonz zanc maiv gaengh live stream jiex. Bun mbuo kaaix mienh muoz mangc. Ih muonz naaiv live stream daaih bun mbuo mienh muoz mbuo nzamc nzaaih duqv buatc oc. Naaiv maiv nyungc la'kuqv lorqc, maaih deix ndau wuov dopc, mv deix dopc se dauh duonx, dauh duonx dopc caux zengv deix gamh biou lai, zorpc deix fu'nyimv dueiv. Beiv duqv meih mbuo heuc fu nor heuc fu'nyimv dueiv fai se heuc gamh biou lai. Yie mbuo se hnangv nor deix heuc. Naaiv dopc mv gaengh, dopc mv gaengh nangc mau. Naaiv yie mbuo naaiv. Hmuangx nzengc aqv loh. Naaiv oc. Jangx zuqc dongh hnangv ziux zengv mingh zorqv gaengh nor haiz yaac. Mạng ơi, Lai Ngọc sao đây? Có chứ. Lungh muonz zanc se oix zuqc mingh nduov sieqv lo haaix waac. Dongh hnangv se nanv zengv dongh wuov deix điện thông wuov zanc wuov, mbuo wuov deix điện thông wuov mingh nduov sieqv maah. Guonv ih zanc nor maiv nangc aqv. Mingh ziux gaengh nor haaix jangx zuqc aqv. Naaiv ga'ndiev yie zaeng zunv nauz nyei. Ov, bieqc nzengc aqv. Hmuangx guaav. Con gà bác ơi. Che, con gà đấy. Con gà vào chuồng xong là mình ấy. Mingh daaux sieqv. Mingh nziaauc sieqv. Yie mbuo gorngv mingh nziaauc sieqv. Duqv nor jiex zuiz nyanc aqv. Duqv loh, gauh nyanc aqv, nyanc mv nzengc lorqc. Deix nduaih, yangh in nduaih. O, nyei hnangv maaih dauh, wuov dauh deix gorngv mbuo zuangx nduaih daaih camv zuangx daaih nyanc duqv nzengc nyei fai maaic nyaanh nor. Nyei kaax, se kaax kuv nyei. Kuv nzengc aqv naaiv. Haiz zouv lai nyei mienh zouv duqv kuv guaax. Yaac im deix nyei gaam deix nyei dongh deix gaam biou lai naaiv se mbuo nyanc hitv ninh im nyei, guov nyanc bieqc nzuqc baengh mingh ninh haiz gaam, gaam gaam nyei. Naaiv deix se daauh duonx, da'nyeic duonx nyei, daauh duonx dapc. Ninh zingh dorng ndau wuov, zouv ndau wuov deix ga'naaiv. Orv, deix se ziou naaiv, yie mbuo zuangx ziou. Meih mbuo zuangx ziou maiv zuangx? Naaiv oc, duqv nyanc, lorz duqv nyanc yuonh nyei mbuo deix ziou. Jangx gaeqv liuz ga'naaiv lauh. Ov, hnangv nziex kuv maiv daaih nongc loh. Yie mingh mangc gaax. Hitv daaih lungh muonz zanc yie mingh mangc gaax wuom. Yie mbuo naaiv yiem hlang daaih zuqc mbom wuom. Zuqc nongc maaih. Mbuo mienh muoz caux yie mangc gaax oc. Hnangv mingh zorqv gaengh nor, mingh ziux gaengh nor. Naaiv zinh dangh mingh mangc gaax meih mbuo. Lungh muonz zanc kungx live stream lungh, kungx live stream lungh hnoi, lungh ndorm hnangv. Norm naaiv se maaih mbom lorqc. Yie mbuo naaiv zuqc baeng wuom. Mingh huaav gaax. Mingh mangc gaax. A'cangv haaix dauh gorngv mingh nziaauc sieqv, gamh saangh mingh nziaauc sieqv. Se mangc gaax maaih wuom. Yiem hlang daaih zuqc mingh mbom, mingh bungx wuom. Ov, naaiv maiv daaih nongc niaa. Maiv daaih nongc niaa. Nziaauc nzuonx. Lungh muonz zanc mingh ziux gaengh nor yaac aqv. Yie mv nangc haaix muangx, mv nangc haaix mangc, mv nangc haaix doqc mbuo nyei nzaangc. Maaih mbom naaiv, maaih wuom nyei, hnangv se zorqv naaiv dienx naaiv gamh zeiv. Teix gamh za'dienx oc, Fuqv Mingh oix. Teix gamh za'dienx oc. Nhà của mình thì mình ở trên bản thôi bạn ơi. Ồ, gorx nyei biauv yiem Faatv Mienh zoux muoqc, haaix zanc zungv duqv muangx, ndang baaux ndiangx nor. Ồ, hitv singx daaih. Mienh muoz-doic ninh mbuo zoux siang-biauv. Ninh mbuo zoux siang-biauv, ninh mbuo fang biauv, nongc wuov maaiz fuoqv ndiangx wuov. Chào mọi người nhá. Maaih wuom nyei aqv? Maiv haiz nor. Maiv gaengh faaux haic. Mv zeiz. Aav, haiz aqv. Naaiv maaih wuom nyanc daaih feix kaqv ga'naanh. Bơm dunv deix, bơm dunv deix diqv dien wuom. Duqv hlo deix nyei. Bơm maaih i hnoi nor se buangv nor wuonh tongv aac. Hnangv naaiv nor maaih tình hình naaiv hitv nor naaic, wuom faix. Yaac daaih gu'duan hnamv mienh mungv guaav. Mình chắc chắn mình cho wuom nzuonx daaih. Naaiv dongh deix se wuov orv ndopv. Dangh ziex nyei yangh nyei hnangv nor yie zuov za'gengh, yie mbuo zuov za'gengh. Dongh mbuo mienh muoz nyanc haaix fai mv gaengh. Ih hnoi mingh zoux gong, zoux gong kouv daaih. Yie mbuo naaiv yie mbuo hnangv nor deix buov douz zorqv lai-hnaangx mbuo mienh muoz nor buov douz maiv buov. Nongc wuom. Nyanc ziangx, nyanc ziangx nyei, yie mbuo maiv gaengh oc. Naaiv zinh dorng zinh deix ndau wuov, orv ndopv dongh mbuo mienh Iu-Mienh mbuo zinh hnyangx a'loc zoux orv-lapc wuov, a'loc zoux orv-lapc daaih hnitv ndau nyanc liuz orv zengc wuov orv ndopv wuov. Aengx mbuo zorqv daaih zinh yangv yangh nyei, zinh faaux daaih nyanc kuv haic nyei. Dongh naaiv lorqc, ih hnoi zinh dorng zoux. Ih muonz zinh dorng zoux naaiv lorqc. Dongh bun hnoi zoux taux hitv ziux duqv naaiv duqv ndaamv-hnyangx aqv orqc. Ziux naaiv video naaiv guon lungh muonz zanc hnangv nor deix lungh hmuangx maiv gaengh live stream jiex bun mbuo mienh muoz mangc. Ih muonz yie aengx cingx daaih jangx zuqc live stream diqv dien, ziux diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz mbuo mangc. Mv deix, maaih deix ndau wuov, naaiv mbuo mienh muoz nyei deic-bung se hnangv deix hnangv orqc. Mv deix se ndoih, deix yangh in ndoih. Ndiev ninh yangh daaih, naaiv fungc nor heuc zoux yangh in ndoih. Mv gaengh duqv nyanc oc, eix maaih aac. Eix maaih ndau wuov yietc dimv zong bei cingx duqv mangc horc, cingx duqv nyanc horc. À, mình có vợ rồi. À, đây là cái củ khoai tây đó, bạn ơi. À, yangh in ndoih là cái củ khoai tây đấy. À, làm linh tinh thôi mà, làm linh ta linh tinh thôi mà. Vợ mình thì bà nào, gọi là, có bà con cô bác nào bị ốm thì vợ mình khám cho. Ơ, thế chỗ bạn thì gọi là gì nhỉ? Chỗ bạn Đặng Hoàng Hin. Này. À, gần gần như vậy. Yangh in ndoih chỗ bạn gọi là gì? Bạn Đặng Hoàng Hin ơi. Mình, yie oix hiuv duqv camv norm dorngx, camv norm deic-bung deix. Yietc norm dorngx maaih yietc nyungc heuc daaih, yie oix hiuv duqv camv deix. Yie mbuo naaiv yie mbuo heuc zoux yangh in ndoih oc. À, thế à? À, bạn ở đâu ấy nhỉ? Mình quên mất rồi, hình như hôm trước mình có hỏi rồi. Ov, nzunc nyei hnangv gaax gunv naaic nyei, nor gunv jangx maiv zuqc orqc. À, Hoàng Bồ Quảng Ninh. Hoàng Bồ, xem nào, ở Quảng Ninh là có nhánh rau gì ở đấy nhỉ? Rau tiền đúng không bạn ơi? Zorqv ga'naaiv, naaic yie bun kuaaiv zeiv mbuo. Yienx zieqc daaih. Siou nyei. Mv kuh mangc lorqc ndau sing aac. Mv kuh mangc guonv naaiv huonh cung ziux. À, đúng rồi, rau thanh y. Wuov hnyangx yie mingh doqc sou yiem ndiev Sơn La wuov maaih, yie zungv maaih yietc dauh nor yiem, maaih yietc dauh nor yiem ndiev Quảng Ninh. Ninh guei faaux, ninh guei Iu-Mienh. Maaih ndongc i dauh Iu-Mienh yiem juangc wuov yietc lopv hnangv. Dongh hnangv yiem ndiev Tây Bắc wuov. Yietc dangh jangx maiv zuqc zungv duqv lauh deix aqv daaih. Naaiv video mv kuh mangc lorqc, ndau wuov, a'cing. Lungh muonz zanc hlo cung ziux daaih mbuo fuqv nor yiem, fuqv nor ziangh, fuqv nor nyanc hopv, fuqv nor mbuo ziux daaih bun yietc kaaix mienh muoz mbuo hiuv duqv hnangv. Ziux daaih bun mbuo mienh muoz yietc kaaix yiem naaiv lungh ndiev oc, hiuv duqv deix yie mbuo Iu-Mienh yiem naaiv norm deic-bung. Mình học hết lớp 12 thôi mà. Miền Bắc học hết lớp 12. Ngày xưa mình học ở dưới kia, học ở dưới Tây Bắc. Nó đùa vậy thôi, mình học ở Tây Bắc. Yiem, yie doqc yiem ndiev Tây Bắc oc, yiem ndiev Sơn La wuov. A'cing mbuo ndiev laangz maaih ziex dauh mienh muoz guei doqc ndiev ndau Tây Bắc wuov, maaih wuov dauh a'bauv gorx wuov. Maaih a'bauv gorx, maaih dauh a'sen nor haaix, mbuo yietc kaaix doqc ndiev wuov, doqc Tây Bắc wuov, yie mbuo yietc kaaix juangc wuov, yie mbuo juangc wuov zuangx. A'bauv gorx ninh doqc bên toán, đại học toán wuov, ninh doqc ndaangc yie yietc hnyangx. Giao thông phản gồm mùng tổng miền. Nó cáo nhóm ra. Bạn có Facebook không? Tí nữa kết bạn với mình nhá. Mình, nick của mình là người Tây Bắc ấy. Cử nhân gì đâu bạn ơi. Bạn Hà cử nhân gì đâu. Toàn đội ngu dốt. Naaiv mbuo mienh muoz daaih mangc diqv dien oc. Oix ziux diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz mbuo liemh nzaih yiem meih norm dorngx zungv duqv buatc nyei oc naaiv. Hitv naaiv maaih deix mienh muoz yaac yiem ndiev Đắk Lắk, Đắk Nông wuov bung. Hlaaix maaih deix yaac yiem huaav Meiv Guoqv hlaaix. Maaih deix yiem Taiv Guoqv lorh hlaaix yietc kaaix mbuo mienh muoz mbuo zungv duqv buatc oc. Dongh naaiv ziux naaiv yie mbuo ziux, yie oix ziux daaih bun mbuo mienh muoz yiem haaix norm dorngx zungv duqv buatc. Yietc norm dorngx maaih yietc norm dorngx nyei kuh mangc oc. Mbuo Iu-Mienh yiem wuov fuqv nor ziangh, mbuo nyanc hopv zoux, nyanc zoux hopv mbuo fungc deix nor daaih yie oix ziux daaih bun mbuo mienh muoz. Naaiv ih muonz naaiv yie mbuo mingh zoux gong, hmuangx daaih maaih norm baav dorngx, norm baav dorngx mienh muoz zungv lungh kuv aengx nziang aqv oc. Aengx ndau wuov, maaih norm baav dorngx nor zungv aengx kuv aengx nyanc hnaangx nyei hlaaix. Norm baav dorngx aengx bueix nqormh hlaaix aqv. Guonv yie mbuo naaiv yie mbuo maiv gaengh dorngx zuqc hitv nor se siec dimv bienx oc hitv naaiv. Naaiv norm ziangh hoc naaiv se siec dimv bienx. Zin deix oix zaa. Dangc Wuonh. Ở đây mình có món, cái này là cái thịt treo gác bếp nhá, bạn ơi. Nhưng mà đây là cái bì thôi. Đây là cái bì, nó sẽ zuqc seix kaaix. Dangh ndau wuov mbuo nyanc maiv gaengh duqv seix, horpc maiv gaengh faauv aqv. Đây, mv deix se mbuo nyei orv, mbuo nyei orv, orv ga'naaiv wuov. Yietc dangh gorngv ga'aengx la'kuqv mingh aqv. Mbuo nyei orv ndopv wuov, dungx orv ziex hnyangx mbuo liouh orv lapc daaih wuov. Orv lapc daaih mbuo gaatv liuz ninh nyei orv mbuo liouh zunv deix orv wuov se hnangv deix. Orv ndopv, zeiz nyei. Xương này mình cũng không rõ tại vì là mình không rành về cái này. Zeiz orv ndiux douh siou aqv, zeiz, 2 triệu nó đúng đấy. Orv ndiux douh siou đấy. Thịt treo gác bếp mà. Bạn à. Đặng Văn Chương, cái này là cái từ Chương là mình không rõ. Cái Vương ở đằng trước thì mình, Vương với cái từ Trang ở đằng sau thì cái này mình không rõ, tại vì mình không rành về cái này lắm. Tên của bạn hay thế. Orv kangx meih ndongc. Yietc norm deic-bung maaih yietc norm yietc nyungc heuc oc. Yie mbuo naaiv se yie mbuo heuc zoux ndau wuov orv laapc. Mbuo gatv daaih yietc diuh diuh daaih mbuo zorqv nzaauv ipv zengv wuov, ipv zengv mbuo kangx ndau guaaic wuov. Kangx zengv guaaic ndau wuov, guaaic pangh fai se kangx zengv ndau nitv ndau douz nyei dorngx, bun douz siou deix nor cingx daaih kuv, cingx daaih ndaang wuov oc. Yie mbuo fungc nor zoux, fungc nor ziux, fungc nor nyanc naaiv yie oix ziux daaih bun mbuo mienh muoz mbuo mangc oc. Yie horc mv hiuv duqv naaic ndor mbuo naaic ndor ganh kaeqv nzaangc oc. Ndor hingh. 5 triệu yiem haaix norm dorngx orv, yiem haaix norm deic-bung orv? La'kuqv nyanc niaa. Đặng Văn Chương. Đấy, bạn Đặng Văn Chương đấy, Đặng Văn Chương nghe tên rất là hay. Liemh nzoih mbuo mienh muoz haaix zanc maaih ziangh hoc mbuo buangh jaax orqc, mbuo buangh doic, Iu-Mienh gorngv waac yaauc orqc, gorngv waac yaauc. Deix in nduaaic yangh yangh naaiv. Mv deix nduaaic cingx daaih kuv maaih hnangv orv nor. Maiv gaengh duqv nyanc nziex naaiv za'gengh kuv. Faauv nor se nyanc kuv, maiv faauv nyanc, maiv faauv nyanc nyanc nauv. Mv deix naaiv oc, mangc buatc zoux cei. Bạn Tư Lam Minh là tên thật là gì nhỉ? Em ơi, em Tư Lam Minh tên thật là gì nhỉ? Zien mbuox se heuc haaix nyungc? Dongh ndopv, dongh orv ndopv oc. 5 triệu à? Mienh sieqv fai mienh ziangx? 5 triệu se, 5 triệu se Iu-Mienh sieqv. Guon za'gengh orqc. Nzuonx nyanc hnaangx loh. Dongh orv nyei nomh naaiv hnangv. Maaih mingh mangc wuom nyei. Mv deix ih muonz naaiv maaih deix naaiv, za'gengh zuonv bieqc duqv nyanc hnaangx. Mv deix la'maeng oc, mbuo mienh muoz-doic nyei dorngx, mv dangh la'maeng baac naaic fai mv gaengh. Haih cie. Mbuo nyei Iu-Mienh waac se yiem naaiv norm dorngx, yiem yie mbuo naaiv deic-bung se gorngv ndau wuov dungz orv se, dungz orv là thịt nhỉ. Còn cái bì lợn se mbuo heuc zoux dungz ndopv. Mỡ se mbuo heuc zoux hmei. Xương se mbuo heuc zoux mbungv, dungz mbungv wuov. Se hnangv nor. Mbuo mienh muoz ih hnoi mingh zoux haaix nyungc gong? Yie mbuo kuv zorqv zuqc hnaangx aqv. Naaiv ziux diqv dien mbuo mienh muoz mbuo mv duqv juqc jatv oc. Naaiv maaih deix naaiv yietc kaaix mbuo buatc naaiv la'maeng, la'maeng mv deix nor se dongh mbuo zuangx yietc cuotv cun nyei lai nor se nzengc aqv, baanc aqv. Deix se yiem ndau wuov mbuo zaqv ndeic daaih, mbuo zuangx gu'maeqc wuov yiem ndau wuov heuc zoux ndau zaqv nor wuov. Ninh maaih mv deix, gunv cuotv nqongc nzengc aqv. Maaih wuom nyei. Saax maengh. Haaix laangh maaih norm saax maengh aac. Haaix laengh. Zorqv daaih ziemx diuv maah. Nor saax maengh daaih ziemx diuv kuv haic. Zoux ndie. Bun wuom se horpc camv nyei, yie se yietc boh ninh se cingx daaih nzatv zuqc ndau ninh. Ga'naaiv daaih nziaapv bieqc ndau. Nziaapv bieqc hlaax. Nziaapv bieqc douz aqv. Laengz zingh haa oc, laengz zingh haa ziouc camv oc. Yie mbuo zungv bieqc nyanc hnaangx aqv. Mbuo mienh muoz waac yiem naaiv gorngv waac maiv waaic. Yiem naaiv gorngv waac nor yie liouh zengv mbuo mienh muoz gorngv waac oc. Wuonh ziangh mingh nziaauc siqv aqv. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic camv oc. Mbuo mienh muoz-doic maiv gorngv waac nor yie zatv yie nqaapv norm video aqv oc. Nzaaux. Ninh hapv mbie. Wuonh ziangh. Yie mbuo naaiv maiv maaih mbie. Yiem naaiv qiex naaiv maiv maaih mbie. Maaih mbie hopv kuv haic wuov orqc. Maaih diuv hopv. Dongh ndau deix wuov mbuo hopv mbie caux hopv diuv nor kuv haic oc. Duqv mbuo mienh muoz-doic gorngv taux maiv yiem naaiv gorngv waac nor, yie zatv naaiv oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz camv. Yie mbuo nyanc hnaangx kaax, hnyouv sie. Deix mbuo mangc aengx buangh doic nqa'haav oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz mangc norm video naaiv yie live stream naaiv, laengz zingh camv.